Acara mania. Acara mania. Ramé warga tanyoe di Tampung Tunong, Tampung Baru, kampung nyang keunan mania. Nyang hai tu dah bah di kampung. Berapa hari guna kejadian, Pak? Kita po, apa dia? Po apa na? Apa, apa na? Awal jih kiban kejadian jih? Aneuk droe mumang kiban? Mumang beuna watèe kejadian nyan ka mubée brat that daerah lôn duek nyan kan. Maka pengalaman ni beurangkat ju rumoh sakét tadi. Karena inan jatuh lé brat that, ya ju rumoh sakét. Jadi trok teungoh perjalanan ka mumang brat ju ka trok rumoh sakét. Soe nan si nyak droen? Cut Anisa. Cut Anisa. Droen? Lôn T Saifullah. Padit na umu si nyak? 16 thôn. 16 thôn. 16 thôn. Kelas 2 SMA. Jadi bunoe na sempat dirawat idéh dia? Na, rumoh sakét ma meunoe. Mesti tapeusalah pih 100% pada salah ureueng kok jai. Tabung oksigen han sép. Ilôn meunyoe ureueng keunan, bukon, pening beungèh keu jih bunoe nyan wajar, saya kira. Lé nyan di pusat kan hana seudia fasilitas, saya kira. Na. Cuma meunyoe han sép, han sép na ka golom ureueng inoe ka brat, ka meunyoe ka iploh lagi, pasal lagi ka brat, ka kadang ka iploh laju-laju, keunan ureueng jai that.